Socheng MSC constituency arlo hamren tidialong MPLAD pen kachingthur asai keklem ponji aphan pura kedamtang jangmini phai thom kebarni MP Horensing Bey pen longi kesom asai kedeng pon Pirthe adang kijumplop akesu corona bur wangdet pen non puthot ki clip thua por hut kachingthur mo nang kedeng akengkam hamren rong supialong nang kache jor chenga bang phulake MP Horensing Bey alangli hello Adim lake Socheng MSC constituency arlo hamren tili arong along. Labang so arong along Member of Parliament Local Area Development Scheme atangkapen palong niadin Community Hall Open Stage ihum anparta rong care shed ihum keklemji aphan long e sompon. La sonthom amo kekem kerangji aphan MP Bey asang huari dengpen long e somtekang. Lapuson kedamtang apor hut MP scheme pen long eke sompon angthek hamren rong supialong kadure angthek si dolang bonta Bharatiya Janata Party mate pudumasong pen ke jaya bangphu district ke thomarat kachinghon MP Horensing Bey district ahem pialong lapuson kamatha thek lake jurun e pin ahirjume ansose alanglilong padodunang son thomalong e alanglik nang kesom aphan kengkam nang kachijoralong man kido lakha ingkoi baithalangso MLA Rupsing Deron lapen Hamren Municipal Board Vice Chairman Hetsing Rongphar atum chetongdun hirangke atum angno MP Bey asang hopen kapachini pon alamthe lapuson henlo thaklo peace and development mane songthrok atum nong karbiang long lo monsam do tanglo monsam awete development ke do thekthelo si first ke monsam do nai pojoni si 2021 September tarik clear ni Delhi rong supilong song throk tum pen che tokma thidi bangso aning kang sampensi itum chophalo la purely government program la pen theklong lo hadak scheme pli ilitum bangsi foundation stone ta mele kang lo si prime minister le kang lo pulote la high institution kelong le deji alam tawi la pen ilitung ko pai pusi chipunai pini pirthiang bong pen number 1 a leader Modi la so bang pusi karbiang long lo kewang kubangke karbiang long arat tame aning samlo la pen chehok lo la pen alangli special long tame aning nang kang samong si emotionally si kisumana lam ke alangli nungje ka Congress kachari chalompon arni lapuson rathek prong thedung scheme MP fana tangkapen kikim kerang pon along e hamren rong supialong awartin along le langdam sita theglong le det tahai lapuson alam the MP Bey sang ho phan kirowarat alam kali adhe rathek prong alam lo binong ahok corona ke sawur India long wanglo pupen MP fana tangka amatsi ave laso penajo India angkang MP aphan achiklo bainong atangka sita sorkar tu pithekhe bonta non isia kopayalam ke MP fana tangka kebangpen kachingthur amo kedeng pon ikcheng lake dak Socheng MSC constituency arlo mate labang sorong henlo karbiang long arlo monsam lapen ning isi anparta kachingthur aphan kebang abangphu MP Narendra Modi alangli kebang lata isi positive angthek binang lopusi alangli ningje Socheng MSC constituency arlo nili MPLAD aphan pen community hall homni open stage isi lapen rongker set lido si bangso a scheme kedeng kecengang thek pusi pini long e sompon lo si bangso long e somlong ke itum ningachithe itum kachinghon manpeng department bisnong baithalangso MLA Rupsing Terona kahai tamet alanglia porang sipidun pen bangso long e News report Rongbong Terang Karbiang Long Live